Panas anjing. Udah basah baju gua, baru buat mandi gua. Ini kenapa dimatiin anjing? Ini mati. Oh lu tolol. Kenapa dia mati? Nah ini adem nih, kalau ini nggak kerasa dia. Sini satu kerjanya. Oke. Nih, Peri beli apa boleh? Udah lu rekam emang? Udah. Oke, gua baru beli keyboard baru Ako 3068 V2 9 berapa ini? 99009 Petro. Anjay. Tuh, katanya sih ini barang susah di Indonesia. Katanya Barangnya susah di Indonesia karena ini dari Cina. Iya ini barcode Cina juga. Iya, dari Cina kan. Ini barcode-nya. Tuh barcode-nya bro, dari Cina bro. Nah, lihat kan lu? Halo. Cina kan? Tetap dengan layarnya sih ini. Sumpah lu golping apaan anjing? Golping? Gold pink itunya si switch-nya warna pink beneran, gua udah bongkar kemarin. Anjir, kayak gimana rasanya, Cok? Gua Coba kali ya. Coba Nah, feel-nya. langsung gas. Nih kelengkapannya dia nih. Lu yang bongkar dah. Gua ngerasa nih boxnya premium juga anjing. Ini Gak juga bohong udah, gua. Ini ya emang aku mau mahal, Cok. Emang kabelnya 3,5, ini kabel gituannya yang gulung-gulung gitu. Dari bawah. Oh, dari bawah ya? Maaf ya guys, gua belum punya jadi belum tahu gimana. Tapi dia bukan hot swappable. Hot swappable. Apa tuh maksudnya? Yang bisa diganti-ganti switch-nya. Oh, jadi ini yaudah gitu. Oke. Switch solder. Switch-nya yang di solder. Anjing gitu. Lumayan premium kan. Bentar lo, ininya dulu dah. Oke, Ininya dulu nih. Bongkar we. Anjing. Video. Dapat iniannya juga nih, apa sih namanya? Bersih ya. Keycapsnya. Orang ini pemakai berapa bulan anjing? Ini bersih banget anjing, cewek yang punya. Cowok. Anjing kan ini ceritanya kan gue beli baru bangsat. Oh iya. Ternikan. Oke. Wah, ini dari Cina, Ble. Iya. Ini broken white ya warnanya, teman-teman. Kalau teman-teman taunya warna putih, kita kasih tahu. Ini namanya broken white. Jadi nggak putih banget. Bukan warna navy ya. Navy, dongker, bego. Enggak, gue tadi Emang ada putih navy? enggak gini. Gue tuh pengen ngejokes tadinya, kayaknya lu belum tahu jokesnya nih. Apa nih? Gue tadi ngebuka TikTok. Terus ada yang lagi belanja di Shopee kan. Beli tas gitu. Terus kata dikirim nih tasnya sama si penjual ke pembeli. Nah, pas dibongkar sama si pembeli katanya si pembeli ini mesennya warna abu-abu tadinya. Tapi setelah sampai Putih. taunya navy. Kata dia gitu kan. Terus difotoin? si customer Pembeli. si penjual minta foto kan. Si customernya nggak mau ngirim. Inilah gitulah, pokoknya cekcok lah mereka kan gitu. Dia minta refund lah, minta retur lah, apa gitu. Tapi si dianya nggak mau ngirim foto itunya. Terus. Ntar. Iya, ntar. Iya. Terus. Tapi mana tadi? Itu dia nggak mau Refund. nggak mau ngirim fotonya kan. Terus tiba setelah itu dia ngajuin komplain ke si Shopee-nya. Si Shopee-nya nolak komplainan dia karena dia nggak ngirim foto sama sekali kan. Karena nggak ada bukti lah. Iya, butuh bukti kan. Nah, pada akhirnya dia ngirimin foto setelah itu di cancel itunya, refundan dia. Jadi uang udah masuk ke si penjual. Terus dia ngirimin foto. Terus fotonya abu-abu anjing, sesuai pesanan dia, tapi dia bilang itu navy bangsat. Ya, itu buta warna. Nggak tahu gua buta warna apa gimana. Tolol banget. Karena waktu itu ada juga gaun ini warna apa, lo tau kan? Meme-meme yang gaun ini warna apa? Nggak tahu. Ada orang yang bilang Tosca, ada yang bilang ungu. Kan jauh ya? Tolol banget anjing. Ini Targetnya emang orang-orang buta warna tuh meme. Jadi gitu jawabannya. Gimana? Ya udah gitu. Ya mungkin buta warna mungkin. Ya terlalu tolol Iya terlalu sih. tolol buta warna abu-abu anjing. Karena susah, Ble. Soalnya waktu itu ada meme gaun. Pokoknya ada 3 jawabannya. Ijo Tosca, biru muda, sama abu-abu. Yang Abu-abu juga ya? masuk dia. Jadi 3 warna itu Jangan-jangan memang abu-abu memang susah buat orang-orang yang buta ini. warna ya? Iya, mungkin. Oh, enggak mungkin. Memang orang-orang buta warna satu reasonnya enggak setuju.
Jadi dia flat. Oh pakai S-Lock matanya. Pakai S-Lock. Maaf. Jadi abu-abu semua. Anjing. Oke. Tapi ini kalem banget sih Ble warnanya Ble. Enak banget sih Ble anjing. Ini emang nggak di dalam? Oh di dalam tadi. Di dalam. Gue udah bongkar kan kemarin. Oke. Gue ngetes dulu anjay. Anjay. Dikasih bonnya juga. Oh, wadaw. Tuh. Enak banget ya. Iya. Anjing. Tuh guys. Tuh gengs. Sabi banget. Bongkar satu kali ya isunya ya. Iya, keycapsnya. Oh, Lu tahu enak banget ini. rasanya kayak apa? Kayak ROG lu gila. Iya, tapi gua harus agak gitu, harus agak ke dalam lagi. Kalau ini enggak. Oh iya. Kalau ini setengah aja udah lebih- keras, udah kena. Tapi bangsat sih. Gua udah nyoba kan tadi ngedit. Anjing sedikit doang kau sentuh. Iya, ini sensitif banget ini. Gua gila udah kak. Anjing. Iya, kalau gua agak tinggi Ble, jadi Iya, lu iya, harus iya. agak tekan ke dalam. Kalau ini enggak. Lihat nih Ble. Yang mana nih kita bongkar nih? Itu adanya Bang. Yang ininya nih maksudnya biar lu ngeliat si switch-nya. Oh boleh CD, yang gampang aja deh. Yang mana ya? Aldat lah. Udah ya. Warna pink. Anjing gua udah ada rambut gua aja ya. Jembut. Warna pink Ble. Nih, gue baru lihat dah. Ini apa sih gold pink? Apa sih dia bilang? Gold pink kata dia. Tuh, Gold pink switch. Switchnya gold pink ya? Oh alah. Tuh gold pink. Coy, lihat deh. Gold pink. Kayaknya yang di bawahnya gold ininya. Oh iya tuh bawahnya gold. Coba deh nih. Nah tuh, kelihatan kan coy? Bawahnya gold. Apa kalau disebutnya base plate ya gua. Base plate-nya. Kayaknya Baru top plate-nya inian si ituan pink. Oh. Tapi memang ini tidak hot sweepable. Iya. Tidak bisa digantinya. Nggak bisa diganti-ganti. Apa-apalah, ini bagus. Udah enak anjing. Wow, kalau ngeliat minta dibayarin nih. Bayu pun pengen ini aku. Anjing enak banget Igo. Lucu. Ini warnanya beda tapi nyaru loh. Nih lu lihat deh. Yang sebelah sini nih. Yang hijaunya ya? Oh, yang abu-abu. abu-abu sama putih nyaru loh. Iya. Tapi memang manis gitu. Manis banget anjir, retro banget stylenya. Iya, jadi kagak apa ya, kagak kontras gitu loh. Jadi nyaru ble warnanya ble. Anjay. Dapat apanya sih itunya? Ituannya yang keycapsnya? Dapat spasi, Heeh. escape, enter, Nah, nih. sama Ini shift ya. oh shift Iya, ya. ini shift nih. Ini bukan shift anjir. Shift. Ini kan gini. Buat di Bukan. Escape. masa backspace? Bukan backspace. Gak tahu gue ini apa. Itu apaan ya? Enter, ini enter kayaknya dah. Ini nih. Ini enter kayaknya dah. Oh iya. Iya, si enter kan tuh. Beda, Cok. Beda tuh. Sana anjay. Beda. Atasnya beda kok. Enter mah Oh enter. iya, enter ya. Sama apa itu satu lagi ya? Gak tahu ini apaan. Anjing. Gak tahu. Backspace kayaknya dah. Kayaknya shift deh, shift. Kayaknya shift. Shift yang mana? Kegedean. Pokoknya yang ini, kayaknya yang ini dah. Bukan. Bukan. Ini backspace. Tuh kayaknya tuh. Bisa jadi sih backspace. Backspace gini. Ya udah lah ya, nggak apa-apa. Ya udah. Keren sih. Ada banjai. Warnanya keren banget. Ih, gila. Ini. ASMR. SMR. Renyah. Baru beli kapan, Ble? Baru buat kemarin. Gue kira udah lama anjing. Kagak anjing baru buat kemarin ini gue beli. Tapi udah lu itu ke kantor belum? Belum. Oh, belum. Belum. Anjing, masih fresh banget dah. Fresh anjay. Ininya sih oke banget nih. Kabelnya. Gold plate juga kan, emas. Kelihatan anjing mata lu. Nah tuh gold plate tuh. Bagus ini.
detailing dari sini juga ada bacaan akonya. Ada anjir lengkap dia. Detailnya. Gila sih. Wah. Barang Cina tapi berkualitas ini. Kalau di Shopee sih di Tokped gua lihat harganya sejutaan. Sejutaan. Iya. Tapi gua dapat murah kan. Murah banget. Kenapa enggak gua sikat anjing, enggak mikir panjang gua. Iyalah. Ini mah udah kayak pantau anjing, bagus nih ini mah. Karena Ako kan udah lama juga dia mereknya. Terus juga kalau apa namanya? Kalau harga sejuta kayak gini pun ini worth it, Le. Karena durability ininya juga bagus, katanya berapa puluh juta gitu kliknya. Oh iya, yang gue tahu. Iya, berapa puluh juta gitu. Kalau gue kan ROG kan 60 juta klik. Gua nggak tahu nih kalau ini kayaknya di atasnya dah. Kayaknya ya, karena dia kan memang dari dulu kan main keyboard. Iya. Di segmen keyboard. Main lama dia mah. Sebelum ROG ngeluarin dia udah ada. Itu gue iseng kan ngeliat saat nge-scroll di marketplace Facebook. Ada nih aku. Tap langsung. Lokasi di mana Gan? Lu COD? COD gue langsung. Anjing. Aduh. Nggak tahu gue lagi hoki banget ini, Bu. 1 bulan terakhir ini gila. Iya, Bre, gue ngerasain itu sih. Aduh, kacau sih. Wah, parah. Iya. Jadi teman-teman, ya gitu deh. Kita alhamdulillah kita bakal nge-review barang-barang aneh lagi dan bagus-bagus nextnya. Tungguin aja, makanya anjing ada logonya, gue baru Iya. Iya tuh. Wih, baru tahu gue itu. Ada logonya. Setelah dilihat-lihat, nggak tahu udah kebaca apa enggak ya, itu Nggak kebaca, kekecilan. Iya. Bagus dah pokoknya. Bisa ngingki. Lu jual ke Bayu berapa dulu? Jual ke Bayu. Ya 700 boleh lah. Yaudah lah. Opal. Oh. Opal mah nggak suka warna-warna lucu begini. Dia mah sukanya biru. Ya Allah, biru lagi. Tapi kan ini bisa diganti biru sebenarnya. Bisa. Dan ini berat, coy. Berat anjir. Kita nggak ada Makanya timbangan enak sih. banget, gila. Ini berat ini. Ini berat, sumpah. Tapi dia bisa Bluetooth nggak, Bre? Enggak. Oh, enggak ya? Kabel doang dia. Kabel dong, sama kayak gue. Kalau bisa Bluetooth sih oper banget ini menurut gua. Tapi kekurangan dia nggak ada RGB. Nggak ada warna, nggak ada bukan RGB, putih doang nggak ada ya? LED, nggak ada. Nggak ada lampu. Oh, ya, Benar-benar apa-apa sih. retro style banget. Iya, zaman dulu kan nggak ada lampu di keyboard anjing. Zaman sekarang doang banyak. Nggak ada lampu ini. Benar-benar. Wah udah begitu doang. Kayak keyboard pada umumnya. Iya. Tapi feel wah anjing enak banget sih. Iya nih enak nih. Wah, dibayarin nih mah sama si Bayu nih. Kalau nggak Alpi. Keyboard gua itu aja jadi Alpi Apaan? yang Aula. Tail Bre. Aula anjing. Membran ya. Bukan membran anjing. Emang membran? Mechanical blue Mechanical? switch. Oh, Iya, blue tapi ya? yang blue yang murah. Oh. Yaudah ya, segitu ya teman-teman. Ditunggu video-video kita lainnya. Untuk sombong lainnya. Untuk sombong lainnya, pokoknya di subscribe. Ya, Dadah. Goodbye.